aga räägime täna ikkagi sinust. Sinu bränd, mida sa tahad, vaata, ma tean, what does BSH stand for, aga Ari Matti Mustanen, mida sa ise ütleksid, what does your brand stand for? Well, my brand is actually, ma meeldis see, well, actually, minu mõni naljad, mu brand, no sealt osast me oleme nagu sinuga võibolla erinevad, jah, et sa nagu seda oled nagu väga hästi teinud, et sa oled nagu, noh, et igakord, kui sa teed mingi uue projekti, siis noh, ma olen nagu muidugi, Ma nagu täpsemalt ei tea tegelikult, kuhu ma nagu kuulun või nagu mis, sest et noh. Ma tahakski teada, vaata, ma tean väga selgelt, mis on mu järgmised sammud, kuhu ma mingite aastate pärast jõuan, kellega ma tahan järgmisena, ma ei tea, mis iganes umbes koos olla, kas ma räägiks, kas ma ei räägiks, et mul on kõik nagu kuidagi süsteemina peas. Aga millal sa selle süsteemi nagu said siis enda? Ja, see lihtsalt, see tuleb väga loomulikult, sama, et kus su naljad tulevad. Lihtsalt üks hetk kuidagi inspireerivad ja lihtsalt tulevad. Aga sinu puhul ma näengi võibolla, kui ma just vaatan näiteks su Instagram storiesid ja kõike neid kuidagi seda podcasti, mis sa teed, ma just tahaks teada, kui võrd sa mõtled samme ette, kuidas püsida relevantne Eesti meelelahutusmaastikul aastakümneteks või sul ongi savi tõmbad mingi papi kokku, kinnisvara investeeringud. Ai, ma kaun metsa ära mingi kahe aasta pärast. Ma teen full Tanel Padarik, olin Rae valda läind. Noh, ainult Marsaga linna, keegi ei tea, kes ma olen müts peas. Ei, tead, ma ei tea, jah, no selles mõttes, et kui sa mõtled nagu, kui ma räägiks nagu businessis, siis ära tee podcasti nimega tõssisööjad, see piirab väga palju võimalusi, brändingu mõttes on ju, et ma tegelikult ütleks, et ma ikkagist pigem olen nagu siuke joke slinger, nii-öelda, et ma olen nagu ikkagist off the rails, ja ma nagu naudin seda kaost. Nagu see, et kui, noh, kui ikkagist ma kaotan mingi võimalus ära või ma teen midagi, mis inimestele ei meeldi, mul on nagu mingi osa minust, mis ma nagu naudin seda võibolla ka. Sinuga küll kaasneb selline, kus ma ütlen selline vabadus, vabameelsus, selline, kui ma vaatan ka, kuidas te kuttidega, no see on nii haige kuidagi huumor, aga see on nii tore, see on nii fun. Aga just nagu ma näen ka sinu puhul seda vaata, ma ei tea, kas sa märkad ise ja tajud, et ma tegin mingisuguse switchi aastaga tagasi, ma hakkasin teistmoodi riietuma, ma hakkasin teistmoodi rääkima, ma ei ropendanud enam, kui ma lakkusin, siis ma lakkusin ka kallid kraami, no, ma läksin nagu sammu kõrgemale. Su ülemine outfit juba viib sind sammu võrra kõrgemale. Saad müüa veel rohkematele inimestele, veel oma sihtgruppi laiendada. Kas see on sul plaanis? Vaat seda ei just vastupidi. Ma tahan nagu kitsamaks teha seda ringi. Et tegelikult tussik... Saad olla nagu veel rohkem robustne ja honest. Ja, kas just nagu seda, aga lihtsalt, et nagu... Et kindlasti sinu tõega ka vaata, et kui sa nagu... Kui sa kogu aeg räägid oma nagu, et sa laiendad ringi ja kogu aeg mõtled, seal on palju nagu... shallownessi ja feiki sellist teemat mõtled. Mitte seda, aga sul on palju pinget tegelikult, sul on palju a lot to live up for. Ütleme, et näiteks, et kuna sinul on ka meeletud palju projekte, kui sul on jah, see branding käib, sul on hästi branding palju, ja inimesed, paljud inimesed loodavad su ümber, et need inimesed, kes teevad muidugi sinu saadet ka, me kõik nagu loodame su peale, siis minu puhul ma ütleks jah, et kui mul tekib nagu selline suur vastutus, siis ma nagu veits kardan seda. Ma nagu vigem ei taha seda. Jaa, see on väga lahed, sest enes analüüsi teinud. Sest loovuslikult vastutus piirab sind. On. Loovuslikult. Sest vaata, kindlasti sul on, nagu sa ütlesid, et sa nagu muutu, mis on väga oluline ka, eriti sellise noh, avaliku persoonan, et sa pead tegelikult arenema ka. On ju. Et kui sa vaatad just kõik, mis blogijad, kui on nagu noored pifid, siis on peood asjad on ju, siis tuleb see mingi gluteenivaba periood, siis on see treeniperiood, siis me läheme bachatasse, siis me noh, on ju, aga siis mingi, et noh, mingi, et sa oled ka nagu vaata, et kui sa vaatad noh, mingit Marti Hallikut on mingi noh, 38 palli meres, sa oled nagu, et mida me nagu teeme või nagu, et mingi hetk sa pead ju inimesena nagu arenema ka. Ja see on muidugi väga õige, mida sa teed, aga ma arvan, et ma nagu kardan veid seda nagu seda vastutust, et igakord, kui ma võtan mingisuguse projekti enda peale, mis võib olla, mida ma veits kardan, siis ma loovuslikult natuke kannatan. Money wise, kas oled sa mõelnud välja, kuus on need kõik need tuuripapid, sul on kõik sold out, ma tean, sa kindlasti ei tee nii halvasti. Kas sa mõelnud kinnisvarasse selle, kas sa investeerid kuhu? Kõik on läinud. ma ossin selle üli, noh, ei, saad aru, ma nagu kõik on läinud. Ma ei oska, ma eluaeg olen, ma ei oska mitte midagi teha rahaga. Ja noh, ma ossin nagu diivani endale, aga mul ei olnud nagu raha, et osta. Ja siis see tüüp jõudis kohale vaata
ja ma kuidagi nagu mõtlesin välja, kuidas nagu teha. Ei, selles mõttes... Võimalik, kui kallid tiivanid, sa müüd välja oma tuurid iga jumala kord, sul on nagu saalid on rahvast. Usu mind, ma nägin, sa hakkad Henrik Normani ka mingit showsi tegema, küll sa varsti saad teada, saad aru, üks pirn läheb katki, järsk mõigi vend tuleb, ei, see on 8 sõitina, saad aru, sossid ka korter endal illut, enju, oled renoveerinud, enju, aga noh, sa saad mingit tiile, sa saad, vaata, näe täpselt, sa saad mingit tiile, mul tuleks see kohale mingi, noh, Uzbekistani vend tuleb kohale. Sa on 15 000 jälgit Instagramis. 16 000. 16,3 000 on sees juba. 16,5 000 followeri. Ja, ja Aserbaidžaani followeri tuli mingi 2 sotti viimase päevaga, ma ei tea, mis juhtus. Ma kuskil poppisin. Kui paiskesid, paid mingi hashtagi või? Ja, Twitteris ka tonn mingi Pakistani venda, Free Palestine. Ma ei tea, ma olen mingi influencer esku. Ma ei vasta, miks need, mida need mehed, samas sa vaatsid, sa oled ilus mees. Ma arvan, et sa oled väga see mees, kes keidele meeldiks. See on kompliment. Arvad või? Sest sa oled sükke nunnu natuke. Arvad või? Sa ei kujuta ette, mis nagu, noh, saad aru, kunagi klubi Angel oli, mind viidi puuris sinna kohale, lihtsalt, et rahvas käimu tõmmata. Saad aru, gei mehed armastavad mind. Mul on legit, noh, inimesed peatavad poes, hüppavad mulle näkku. Ja ma armastan neid ka. Lihtsalt mitte nii, nagu nemad mind arvastavad. Tussisööte podcast. Kuidas sa hoiad seda joont? Vaata, see on jällegi see tiimi mängija minus, see vastutustunde inimene minus. Kuidas te hoiate seda kvaliteetset joont? Ja seda, et teil vaatajaid on ja teemased on. Kaua te sellest tussist jahute? Kas te need teemad juba otsa ei saa või? Jälle nagu naelakas, et ongi 150 episoodi, 3 tundi episood, ainult tuss. Ja kaks tüüpi, noh, saad aru, ja inimesed, ja jällegist, nüüd me jõuame tagasi sinna, et vaata, nagu sa ütlesid, et see vastutus, inimesed ju kirju, vaata, me oleme aastaid rääkinud, et varsti tuleb külaline sind, me kogu aeg tiisime. Me mõlemad silmad kilavad ja ma nii naljakas. Saad aru, ei, inimesed räägivad, ei, ma, ja inimesed kirjutavad, millal tuleb külaline, ma ütlen, järgmine episood, Brigitta ja kohal, kunagi ei ole. Ta pole kunagi küsinud ka isegi, mitte kunagi. Ja, inimesed järjest ütlevad, palun võtke, me ütleme neile, ei, meil on, ja meil ongi kolmas mikrofon ammu aasta aega tagasi, meil on kolmas kaamera, kõik olemas. Aga lihtsalt seal on mingisugune, nüüd me oleme Miikliga mingis veidras kohas, kus me nagu räägime. Me oleme mingis veidras kohas, kus nagu 3 tundi, iga päev 2 tüüpi räägivad. Ja see on nagu, vaata, see on nagu podcastide võlu ka, et mis mulle meeldib nagu, et noh, näiteks sina tegid raadiot ka ja kindlasti sa tunned, et see formaat piirab väga palju, on ju, et noh, sa räägid 7 minutit. Tollal pigem võibolla tõesti nüüd praegu mulle tunnen väga hästi ennast. No samas, aga kui hästi, sest et kui pikaks see maksimum läheks? See. Aga mul ongi, ma tahangi 30 teha, ma tunnen, et ma ei, aga samas ma ei tea, mul pole kogemust, ma ei saa väita niimoodi, et kui sa tõesti 3 tundi järjest räägid. Et no mõtle tegelikult, tõesti 3 tundi, nii et sa ei võta kordagi telefoni välja, nii et sa kordagi ja lihtsalt räägid inimesega. Räägid elust, sa jõuad nagu väga erinevatesse kohtadesse. Ja noh, Miikaliga me oleme nagu vana paar juba, et me oleme see sama inimene. Nagu ma tean juba ennem, mida ta arvab mingist asjast, enne kui ma küsin. Ja see on ka aga nagu... Aga kuidas see ikkagi siis huvitavane püsib? See on sama nagu vaata, mul puudub see pika suhte kogemus, sest mul ongi see, et tavai 4 kuud, kõik jutud on juba räägitud, tavai hakkame nüüd ringi vaatama. Oota, 4 kuud on sul nagu see, jah, kui sa hakkad nagu... No. Mul on ka... Mul on niimoodi, jah, vaata, see on hästi nimeni, et kui sa oled kellega koos ja kõik on nagu paberil super. Ja tead, kui sa omeniku järgi tõestad, et siin ma tahti ja mõtled, sa võiks mitte siin olla. Ja tead, kui see väike nagu see nagu, vaata, Inception oli see vurr, vaata, kui see väike vurru su peas. Sa hakkad kohe meelega tõmbama tülist üles, et sa saate nagu koos, nagu tähendab, eraldi peole minna. Oi, saad aru, see on mu terve mäng. Ma ei ole kunagi kedagi maha jätnud, kõik jätavad mind maha, aga kuidas ma teen, on see, et ma hakkan nagu, noh, ma hakkan igast asju, ma hakkan niimoodi, no ma teen kindlaks selle, et sa hakkad mind vihkama. Ja, see on mul lemmik, nagu I love it, no. Ja siis sa näed seda pilku ka naiste silmis, kus nad nagu ise kahtlevad ka, siis ma olen nagu, ja kui nad lõpuks maa jätab, ma olen põlvili nutan, aga terve aeg olen nagu, yes, GTA käima, mängima. Aga igaks juuks ongi läheb natuke aega mööda, et ta laus on, et sa korraks käid, supsti proovid, äkki ma saaks veel tagasi, kui ma tahaks. Ai, ma ei käi supsti, ma kirjutan legit sulle luuletuse, kus pealkiri on saab mu maailm. Ja, ma teen seda värki, vaata. Et ma ütlen, et noh, ma tegin suure vea, armastan kui sind. Traumeeritud, mis sa arvad, mina olen oma lapsepõlvest ja sina ise ka, siis on see, et me ei räägi ainult, vaat ma ei taha, et sa nii sügavale küsimusele vastad niimoodi, et ainult sina oled nii-öelda tanki lükatud, ma tulen suga sinna tanki koos. Mis see küsimus nüüd oli? Kui traumeeritud sa oled oma lapsepõlvest, sest tegelikult ma lugesin ka, et kõige depressiivsemad vennad on kõige naljakamad. Või põhimõtteliselt oligi mingi meem. See on ka siuke, no. See oli meem, et umbes, kui su vanemad ei ole lahutatud ja sa ei ole depressioonis, siis nagu sorjaga sa ei saa olla naljakas.
Ah, seda ma veits koolikiusu värki ka juurde nagu lihtsalt. Seda on igal ühel vaja, no. Mille pärast sind kiusati? Kiusati sind või? Ma ei usu tegelikult. Kunagi, ma olin paksem vaata kunagi. Sa oled ise kiusanud mind kunagi. Kui ma olin Need esimese... pihvid alati. Ma olin paksem kunagi. Kui paksa ikka olid? Usu mind. Meil oli koolis kärt, oli tank. Sa ei olnud kärt. Anju. No, kui kärt oli 130 kilo niimoodi, et ta sai minust ka jagu vaata. Mis ma olin koha 70 nii raske. Ta peika siiv. No, see kärt loputas teda nagu pesumasinas. No, seal, et see jah, väike... Brigitte on alati see väike punju ja issand, ma olen nii paks. Samal ajal kärt vaatab instat, kaela pole. Sa kiusa siis mind ise, ma olin 15, ma olin esimese kutiga koos, mäletad. Ja ma mäletan siia. Ja ma toon sul alati ja sa ütlesid, et umbes mingi aete, kas see piff on seente peal vä? Ja siis sa jäid mulle meelde sellest ajast alates jäi su nimi, mis on ka nagu see Arimatti Mustan. See hea no Brigitte brändi. Susanne Hunt, Arimatti Mustan. Ma räägin teiega. Ja seal on mingi teema. Aga miks sa, siis tegelikult sina kiusasid mind küll siis? No jah, sa olid ilust ruuke ja ma kartsin sind ju. Sa meeldisid mulle. Seda ma teengi, ma kiusan kohe sind. Ma lükkan su trepist alla, sest jõu, sa meeldid mulle, ma olen 15, sorry, ma kardan. Ja, mis sa, noh, 13, kui ma olin tüdruk meeldis, mis ma tegin? Ma lõin teda. Mitte sellepärast, no ma ei tahtnud, aga ma kardan, sorry, te olete hirmsad, ilused tüdrukud, jumala ees, sa vaatasid mulle üks kord silma. Mul oli paanika hoog, ma ütlesin, sa oled lits. Noh, paanikast, mitte see vast, et sa oled, lihtsalt noh. Räägime lapsepõlvest. Lihtsalt see, kuidas sa mind vaatasid, vaata, nagu ma ei ole sinu. No. Facebook, ei, see oli veel orkuti aegade. Orkuti aegade, ma mäletan väga hästi. Saad siin, noh, sõbra asja, midagi vastu ei tulnud. Ma ei mäleta seda. No täpselt, mina mäletan. See oli, siis ma olin tästi õnnelikus suhtes, jah. Vissad liiga palju on veini sees, ma ei julge siin rääkida. Okei, sa võtsid ühe, on osa maha nüüd. Ma olen see, mul on fit life praegu ja sport, ma tean sinu... Mul on väga suur sport, väga suur sport. Jaa. Ma olen härra sport, Ari sport Mustanen. Ma teen ka väga palju sporti, mitte ma tahaks suga lihtsalt nagu sarnasel tasemel olla. Teeme kätega võrdusi praegu, teeme võidu. Oota, ma teen midagi muud. Teeme spagaati võidu, vaata see... Seda teed ka või? Ai, ma teen kõik asjad sul nalja teda, ma teen sul praegu sinna. Ma olen sirkuude sul el. Okei, mitu korda sa nädalas trenni teed? Iga päev, just praegu käisin ka trennis. Sadru, kui see trauma on sees, see viha, oi blää. See sama lapse pole trauma, millest me rääkisime, on ju. Emme! See aitab. Kui sa vaatad juuksis need vennad, kas need vennad kükivad kaks sotti, keda kallistati, ei kükki. Miks sa sporti teed? Sest valu. Ei, ma ei tea, jah. Et ma kunagi nagu tahtsin sporti teha nagu karjäärina ja siis nagu iga inimene, kes teeb sporti alguses, saab aru, et A ei tule. Et nagu näiteks komöödiaga mul oli see, et kui ma nagu alustasin, siis ma sakkisin alguses, kõik sakivad, lihtsalt sellepärast, et vaata... Et aga no. sa sakid, ma isegi ütlen niimoodi, et sa sakid kõige vähem, vaid vastupidi, sa oled lihtsalt kõige vingem komöödiatäht Eesti meelautsmaastikul. Mis sa arvad, kus see tulla võib? Kas sul on see mingi tohutu enesekriitika või see pohuism, et sul on savi kuidagi, sa ei põe, vaata mõned tüübid teil seal pundis, mõned natuke põevad või nad ei ole nii vabad. No ma olen veits nagu... Analüüsinud, oled seda või? Oled Dark Knighti näinud. Jaa, olen. Jaa, vaata, mäletad, kui raha põles ja ta libi... Jaa! Ma olen see. Vaata, mulle meeldib, kui maailm nagu põleb. Jaa. Või minu ümber on veits kaost. Ma tunnen nagu mugavalt ennast sellepärast. Kindlasti see osa... See on lapsepõle trauma, kus juba... Mitte trauma? On, vaata, noh, see on kindlasti kasvatuses kinni, et tegelikult... See on sama, et sa ei oska suhtes õnnelik olla, sellepärast sa tegid, et ise seda kaost, sest see on turvaline ja mugav sulle. Et mulle meeldib leekides olla, on ju. Jaa. Võta lungs. Ma teen ka kohe seda, mis mehed ütlevad. Ei tee tarvist, et... Sa tea, intervju annab võin tulla küll kaasa. Et nagu... Et jah, kui ma nagu alustasin stand-upiga, siis see, vaata... Me kõik oleme nagu... Noh, eriti naljakid inimesed, me kõik oleme naljakad mugavust soonis. Mm-hmm. Aga siis öeldakse, et when the lights hit you, siis sa muutud. Et noh, kui spotlight hitib. Tu läheb see. Mm-hmm. Ja täpselt sinu karjääris on samamoodi, et vaata... Et palju on nagu inimesi... kes suudaksid teha, mida sa teed, aga nad ei suuda olla see, kes sa oled. You know, see on, et see, et noh, kui inimesed kuulavad siin kuskil intervjuus või kuulavad mind või vaatavad mind laval, ma olen ka ju, ma eile sauna, meil türa vennad olid põrandal. Aga nad ei saa aru, et nüüd see kontekst, et teatris, intro, samamoodi nagu sinul, et aga kui Sky Plus ütleb sulle, ja see... et läks, nüüd on peal, live, läks, ole nüüd. See on roll, sa oled mingis selles rollis ja mõni lihtsalt jällegi ei tea, mille tulemusel see on tulnud.
Ah, kindlasti muidugi noh, stand-upiga vaata sa saad harjutada, mm-hmm. sina ka kindlasti ju tunned, et sa ju... Jube palju tahab minust rääkida. Jah, jah, ma, eh? Muidugi noh, mis me... Kuule me kohtumegi sinuga ainult siis, kui me tööd teeme. See ongi hea, meil kõik jutud peame nüüd ära rääkima. Jah, täpselt noh, ja mis 30 episood, see läheb 4 tundi, Hendrik, võta vett. tegelikult on nii, et ma kunagi olin ettekandja ja siis vaata õpitaks. Ja klassis, porgandiga koos olite vist või? Mis mulle selle porgand jättis? Täid. Aga armas oli, mm-hmm. meil oli Juuli, Juulis, Porks oli kunagi, siis ta oli ka teenindaja, mina olin baarmen, meil oli tegelikult üli lõbus kunagi, noh me kõik olime noored. Ei tea. Ai, kus praegu ei, ei, tegelikult, ei, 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 suuda, ei, ei. Me ei olnud nagu sellised. Sellised sõbrad. Me oleme kolleegid. Ja kunagi, aga ma olin kõige sitem teenindaja ever, vaata ma ei käinud ühelgi koosoleku, ma olin alati hiljaks, aga mida mul oli, oli karisma. Ma ei teanud ühtegi asja, mis menüüs oli, keegi küsis, et mis sobib lõhega, ma ütlesin, ma ise ei söö, ära võtta. Aga mis mul oli, oli karismat ja juba kus juures, see on naljakas, et sa tõid klassi teemaks, sest et tegelikult... Kristjan ju väidab, et umbes tänu talle kõik see algaski... Kindlasti. On ju. Kristel, DJ Quest, Janno Sooäär oli suur osa minu karjäärist. Lihtsalt sellepärast, et Janno Sooäär oli too hetk programmijuht ja tal tekis selline idee, et klass oli väga äga koht, et seal oli igatul live muusika. Mm-hmm. Ja tal tekis selline idee, et kuidagi nagu swanky, swanky, swankiks teha seda kohta. See tähendab, swanky on nagu cool või? Swanky, noh sõike. Okay. Bachata või? Jah, täpselt. Ma ei tea, mis bachata on. See. selline nagu rohkem jazz. Siis tal tekis selline tee, et ma kõn purju jääma, et ma pole sõntana, et teenindavad, et issa, need vanasvammid, siin on kelle sülg, Mihkel Raud, anna mulle ka, ma tahan ka Ameerika viisat, Mihkel, aita mind, ma tahan Ameerika viisat ja noort naist, aidake mind, viisa! Saad aru, tal on Chicagos mingi eraldi ära, maja pure, ja saad aru, Eesti naine ootab Chicagos seal vastas, mida? Ja saad aru, ei tohi, korona ajal ei tohi reisida, Mihkel ütles, et käib iga nädal San Franciscos võtab päikest. Kuidas see käib? Mihkel aita. Aga tagasi tules swanky tuunside juurde. Siis näiteks Janno oli siis programmijuhtedel tekis selline idee, et teenindajad ja barmenid võiksid tutvustada bändi. Mm-hmm. Et see aitab kindlasti müüki, see aitab luua mingid atmosfääri. Ja toh hetk ma märkasin ka, et kõik teenindajad kartsid seda. No ikkagi sa pead lavale minema. Excuse me. Just. Ja minul oli nagu see, et mulle just meeldis see ja mul ei olnud nagu seda, ma ei ütleks, et ma teinimesed üle, sul pole häbi. Ei, mul on väga palju häbi ja see aitab ka siin. Aga ikkagi sulle meeldib, ma saan aru, sulle meeldib see tähelepanu ja sulle meeldib see esinemine kogu see. Ütleme nii, et ma pigem sakin, kui ei lähe üldse. Just. Saad aru? Ma pigem saan sita kogemuse, kui ei lähe üldse. Ja siis mina hakkasin neid bändi tutvustusi tegema niimoodi, et ma nagu läksin aina julgemaks. Et muidu sa tutvustad lihtsalt James Woods on bass, niimoodi tutvustad. Aga ma hakkasin nagu riffima ka, how are you doing tonight? Mõtlesin paar nalja välja, siis mul olid veidrat traksid, ma poppisin neid. Mm-hmm. Ja ma tundsin, et ma sain juba reaktsiooni publikult. Mm-hmm. Ja siis meil oli kuskil selline staff meeting, kus inimesed räägivad vaata. Sa üldse kohar olid, jah? Kogemata juhtusin. Ma üldse ei tahtnud minna, aga ma tahtsin minna tasuta toitu sööma. Vaata, kui sa töötad restoranis, sa saad tasuta süüa, kui sa oled tööl. Aga siis ma rääksin kokkadega, et kui ma tööl pole, võin ka tulla. Ülisid töötaja. Siis oli teemaks, et kassad ei klapi kellelgi, eriti Aril. Noh, vaata, see on ka üks asi. Mina arvasin, et baarmenin olek. Teen sulle mojito, panen ise ka mojito, pärast paneme tatti. Aga vaata, siis on see, et... Aga siis on see, et vaata, kell 5 öösel sulle ütleb vahetuse vanem, et tee kassa ja ma olen full, noh, ma olen stritsel valmis. Mis asja, kui ma olen kassaga koju läinud isegi? Reaalselt üks täpselt. Kord juhtus, noh. Ma läksin ükskord valesse baari tööle. Noh, ei, legit, kassa tegemine kell 5 hommikul. Peale seda, kui ma olen terve öö shotte teinud, lädramälus, kõrvad kumisevad, seda bänd karjus kõrval. Nüüd sa ütled, tee kassa ära, ei tee. Kogu aeg oli arigus 200 euri on, ütle sina. Mul oli legit, ma sain vahest nii vähe raha palka, sest ma pidin seda vahet katma. Ja. Ma sain vahest nii vähe raha, et ükskord ma sain niimoodi palka, et meie teenindusjuht kutsus mind tööle, ütles, Ari, sa oled 50 meile võlgu. Ma ütlesin, et kõik on ok. Aga ma tegin tasaarvestus ise, ma varastasin Red Bulli ja sõbrannade legin tasuta jooke. Ei olnud hea teenida, ära mind tööle võtta, kui ma tagasi peaks minema. Kui see uus tuur ei müü, ma tulen. Kui see uus tuur ei müü, Butterfly Lounge, ma tulen. Ma tõtsin Butterfly Lounge ka 3 kuud lasti lahti ja öeldi, et kule, sa ei oska. Tõsi. Kristo lasti lahti või Heinar?
Kristo Einar, sweetest guy on the planet, aga vaata, barmenina sul, sa pead kohal olema, suur error. Kui on biff, kes tahab tatti panna, ma lähen ära. Sest et ma lähen, noh, sama ajal vaata klendid mingi, mina. Kule, nalja teed, mul on siin biffid, noh. Sa jõudsid tegelikult jutuga, siin on väga huvitav kuulata, sa jõudsid jutuga tuurini ja see on tegelikult põhjus, miks sa oled täna siin ja ma jätkaks meereldi sinuga alati vestust, et ongi, alati tuleb lahkuda siis, kui on kõige lõbusam. See on minu stiil. Ongi päriselt. Nii või? Alati ma ütlen, okei, küsi lõppu küsimuse, et sul on kolm küsimust. Ota. Ja enne räägi tuurist ka. Enne räägi tuurist ka, palun. Tuur, Flamingo. Piletid, piletilevi. Arimati.ee, Hendrik, Arimati.ee, Arimati.ee, see on siuke asi, et kui sa ostab piletilevist ilma selle koodita, ma ei saa üldse senti. Aga Arimati.ee kaudu. Kõik piletid, 15-16 jaanuar 2022 oleme Alexela kontsertrumas, kõige suurem show, mida ma elus teinud olen, kaks showd, filmime, üliäge tuleb, ma olen täiesti off the rails, alkohol pole kunagi rohkem maitsenud kui praegu mu karjääris, mul juukse piir hakkab taganema ja ma saan 30, tule vaata, kuidas mees laguneb, Flamingo nüüd müügil, sinule küsimus. Nii, ma ostan ise pileti, ära isegi pange mind isti. Üks asi, mille, et ma hullut respektin sind, et sa oled kuidagi, no näiteks, et mulle vaadake, see on tükki tunne, ongi alkoholi joomine on jõudnud nüüd sinna piirini. Mis piirini? Mulle meeldib öelda. Nagu lihavõtte jänku siin taga, nii armas. Ja. Mulle meeldib öelda, et vaata, mind ei huvita, on ja. Mulle meeldib öelda, et mind ei huvita ja mul on savi ja ma olen cool guy. Aga tegelikult vahest kriitika jõuab ka minuni. Aga sind... Ma olen näiteks väga hullult respektinud, et sa teed alati oma asja edasi. Sa oled alati, noh, üks kõik, mis kriitika, mitte kriitika, sa teed alati täpselt oma asja edasi omal tingimustel. Kuidas sa seda teed? Või nagu, kuidas sa nagu ise tunned? Kindlasti, noh, muidugi see, mis sa nagu paned Instastorisse, on teine asi, mis sa tunned. Et muidugi seda ka ei tasu oletada, vaata, et inimesed on, et noh, me võime kõik sulle tänaval karjuda. Aga kuidas sa oled nagu läbi enda karjääri nagu suutnud seda nagu teha? Sest sa oled ka ikka üli kaua pildis olnud. Noh, sa olid, ütleme, veitsene mind nagu poppisid, aga üldiselt me oleme mõlemad, ma pakun mingi 6-7 aastat vist oleme nagu selles mainstream pildis. Ma arvan, et vaata, kuna seda head tagasid, et tuleb igapäevaselt nii palju Instagram stories, inimesed kirjutavad mulle, likeivad mu asju, ja isegi võibolla see väike asi, et mind hääletati seksikamaks naiseks, see andis nagu mulle mingisuguse teatud kinnitude. Oota, nüüd me jõudsime, kroonika, miks mina... Ei ole isegi top 10 olnud. Kes oli eelmine? Mingi koledad mehed olid. Aa, seksikas mees või? Jah. Ma ei tea, sa ei turunda ennast piisavalt. Mida? Uudo! Ta pole ühtegi laulu teinudki! Uudo, ei, see on Uudo! See, sul on televäljund puudu, kuna kroonikas hääletab keskmine eestlane, selles on asi. Ja pole ise üles kutsunud ka. Ma käin trenni, kui olgu pulbreid teen. Ja noh, veini on ka. Ja sa pead tegema rohkem instapilte, sa pead andma intervjus ja olema pildis. Vaat siis tuleb see ära, no problem. Okei. Okay. Vaata nagu Joel Ostrat teeb telesaateid, käib podcastides, käib, ma ei tea, Anna ja Stiili, paljas mees lugu, ma ei tea, kas tema seda tegi, aga Eeri Korgu tegi. Kõik sellised asjad annavad juurde. See on kas ma olen, okei, mina ja Joel Ostrat, kumba sa pigem kepiksid? Kas see on kumba sina pigem kepiksid? Kumba sa pigem kepiksid? Esiteks, aitäh selle ultimaatumi ja dilemma eest. Ütleme nii, et sa ei tea meid, sest et noh, kui sa tead meid, siis muidugi mina. Sest ma ütleks kumba keskmise, tead, mis ma ütleks. Kui ma küsiks oma sõbranna käest, kummaga nad pigem samas, oi, Joel on ärimees, tal on väga palju raha. Ma arvan seda. No, aga sa oled noorem ja crazy. Sa oled väga naljakas. Ja ma olen crazy. Joel on ka vits loko. Ja aga Joeliga sa oled loko kuskil Jaaguaris, minuga sa oled bussipeatuses. See on ikka funnim, come on, me oleme koos trammis, tule räägime mingi parmuga juttu. Te olete mõlemad väga vinged. Ei, ma olen täiesti crazy. Sa paned mind väga raske valiku, et kui sa oleksid öelnud mingi any other name. Okei, okay. Mina ja kes on see, kelle öeldakse, et ma kogueks, minu hääl on sama, Jush Aasma. Sa teed nalja, Arimati. Ja kogu öeldakse, et minu hääl on Jussi Aasma. Kas Arimati teed reaalselt nalja mulle praegu? Siis mina ja Jussi Aasma. Kas sa oled meediat lugenud kunagi üldse viimase poole aasta jooksul? Sa keppisid Jussi Aasmat. Ari, kas see on täiesti loko? Sa oled lihtsalt... Hendrik noogutab. Hendrik teab su karjäärist rohkem kui sina. Saad aru? See on su uus manager seal.
ma ei... Ongi nii vä? Oli norm vä? Tal on see arm, vaata. Vaata, mul on ka siin arm. Ari... Kas... Vaata, mul on arm siin kohas. Koer ammustas. Tead, mis... Ma lihtsalt, mul ei ole sõnu ja ma... Aga teeme nii, et ma keepin su peale lindistust läbi ja siis teeme, salestame edasi Ari, ja siis küsime, kumb parem oli. Ari, sa pead hoidma viisakat joont ja ma pean vaatama, et see asi siin ei lähe nagu nii robustseks, aga vau. Võta lõks veini ja räägi. See oli võrratu lõpp sellele intervjuule. Aga päris, Jussiga siis, okei, no see oli siis okei. Aga keda sa ei ole keepin siis? Mille lõpe? Ma nagu... Ma ei jaga oma eraelu, üks asi, mida ma enda brändina hoian, on see, et ma ei räägi sellest, mis kasu või mis mõtet mul sellest rääkida on. Okay. Enne abielu on niikuinii kõik sõbrad. See on ka huvitav. Brigitte kirjutas mulle kunagi, et tal on see printsessi fantaasia. See oli 2 aastat tagasi. Wow. Plus, kes räägib DM edasi? What is the matter? Ei, Raune, ma ei ole midagi. Ei noh. Aga see oli nagu väga huvitav, et sa kirjutasid vaata. See oli armastega, et seda võid rääkida, ma arvan küll. No ja sa ütlesid vaata, et sa tahaksid ka nagu... Oota, noor sa oled. Vaata, nii küsitakse daamidelt, kui ta tahad õppida. 25. Juba 30, me oleme sama vanad. Ma olen 29, sa oled 25, aga noh... Jumaldas, ma olen tõesti 30. Naistel on vaata see... Jumaldas, vaata... sa oled 50. Jah, aga vaata, meestel on see, et mida vanemaks me saame, me vaname nagu vein. Te kõdunete nagu piim. Vaata, naistel ei on see... Ei ole, Ari, ma ei... naistel on see, usu mind, on küll. Vaata, meestel on see, et vaata, kui sa, näiteks vaata uudised siia... No vaata Anu Saagimit. Mida sul on öelda Anu Saagimit? Ei, fair. Ta on erand muidu. Fair, jah, täpselt. Mm-hmm. On ja, et vaata, see on tavaline, et sa vaata näiteks uudiseid, seal on mingi lotaga mees... Vaata juuksed läin full Dr. Phil, räägib uudistest, aga miks uudiste diktor on aati hot as fuck naine? Sest vaata, noh, meie ühiskond, no mina ei ole seda teinud, ära minu otsa vaata, mina ei ole ühiskond. Nad on teinud seda, et naised nagu, et mehed vaata, mida vanemaks saavad, seda paremaks, noh, seda ägedamaks nad lähevad, on ju. Sa võid mitu karakter, noh, ma alustan golfiga. Seda rikkamaks nad lähevad ka. Ei, seda küll. Aga okei, okay, sa siis rääkisid, vaata, et sul on see mingi printsessi fantaasia. Mis on see järgmine career move siis nii öelda, see nagu et võibolla mitte career move, vaid üldse sinu elus, et kas sa nagu näed, et nüüd on vaja seda meest? No tegelikult on. Tead, ma tõesti, kui ma analüüsin oma elu nüüd tagasi vaates ja ma vaatan neid olukordi, kui ma olen olnud suhtes ja kui ma olen olnud vallaline, avalikkuse jaoks vallaline, muidugi tead, mis pretty girls are never lonely, aga kui ma olen olnud avalikult vallaline ja seda kuvandit hoidnud, mul on nii palju vingemad pakkumised, energeetiliselt ma tunnen, et ma saan teha seda, mida ma tahan, mul on aega, ma vastutan ainult ise enda brändi eest. Minu jaoks on raske see, kui mul on kõrval mees, siis mul on selline tunne, et ma peaks just, kui ma tean, ma hakkan vastutama ka natuke nagu tema brändi eest ja ma võin muutuda selles okay. Mõttes teid selliseks, et vaata, ma tahangi hoida seda mingit teatud kvaliteeti ja taset ja need on olnud lihtsalt valed mehed, kellega see ei tule nagu lihtsalt. Ja ma kuidagi näen, et mul ei ole olnud kõrval sellist sama tugevat karakterit, nagu ma ise olen võibolla. Et ma oleks nagu nii siuke ette vaatav. Okay, aga mis sa küsid, mis mu järgmine samm on? No nüüd, nüüd see oli sinu karjääri vastus. See oli just kuti vastus, karjääri ei, vastus. Oligi, ei, ma ütlingi, aga sa ikkesti rääkisid mingis brändingust asjad, sinu public image. Ja ma aga, nagu, aga siin kohas, kas sa tunned, et nagu... Oota, ma räägiks korraga rääst ühe asja veel. Et vaata, ma olen teinud kõik teled, raadiod asjad juba selles mõttes ära, et ma hea meelega teen need edasi, aga ma tunnen, et ma tahan teha selle business woman movie ära. Et ma hakkan nagu looma ainult ise projekte, sest kokteilikoolitus oli esimene asja, mida ma ise lõin, et ma ei taha enam sõltuda mitte kelleski teisest, mul on juba selline fännibaas, kes usaldab mind, et ma tahan tulla aina välja ise uute asjadega kogu aeg. Et see, ja mis need täpsemalt on, mul on alati mõtted kuskil siin vaikselt kirjas, aga südame mõttes, mis mõttes, no loomulikult nagu ma ei ütle umbes, et ma ootan kedagi või ma ei oota kedagi, hetkel lihtsalt ei ole sellist inimest, kellega ma viitsiks käia käest kinni kuskil, ma viitsi lihtsalt. See on jah, tega mul küsimus ka see, miks sa suhtes ei ole. No, ei ole sellist inimest, kes, või... nagu, kes tekitaks mulle seda nagu veitsukest, noh, kliplikkeid, mis on tegelikult anxiety. Jah, okei. Okay. Aga nagu kui sa küsid, kas ma tahan kunagi armuda ja lapsi saada, no shit, nagu see on ju vabandust, ma ise ka mul brand hakkab minema kuskil juba. Sa ütlesid, no shit, no see ei ole nüüd nii hull. No muidugi, sa viskasid lille kuskil kaadrist välja lihtsalt, nii et lõpeta, palun. Ja, aga tõesti. Oota, et siis, kui me jõudsime, siis... Kas sul on vaja selle jaoks alkoholi, et aina julgemaks muutuda? Ei, nalja teed või, alkohol ei aita üldse. Nii, võtame selle kokku, kas me... Aitäh sul, Ari Matti.
tegin sulle väikse selle kehakeele puudutuse ka. Ongi nii lühike. That's what she said. Ja loodan siin taas näha minu mõnes järgmises projektis või edukatuuri sulle, mul hakkavad sõlad suust ära kaduma. Flamingo, harimati.ee, Brigitte ja Henrik Norman ka teevad showsi. Ja aitäh sulle tulemast ausalt. Aitäh sulle Brigitte, kusjuures sa oled alati sinu projekte, ma teen, ma ütlen kõigile ei, sinu projekte ma teen, sest mul on sinuga lõbus, ma väga respektin, mis sa teed, sa oled alati pildis olnud, ma saan sinust palju motivatsiooni, nagu ma ennem ütlesin, et kuidas sa nagu alati liigud edasi, teed oma asja, see on väga äge, mina ja Miikal tihti peale tussisöötes räägime sinust, ei, päriselt räägime, aga nagu väga ülistavas vormis ka, sellepärast, et sinu ära ennast ka naljadega minu puhul tagasi hoia, et ahad, naljakas on siis ja sellepärast sa mulle meeldidki, aga sellepärast sa mulle meeldidki sinuga on alati fan, ma soovin sulle edu kõigis sinu tulevastes projektes äge on see, et sa midagi sellist teed, see on väga äge ja nagu sa ütlesid, vaata, et sa, kuidas sa nüüd tunned, et sa võtad nagu oma karjääri enda kätesse rohkem just. Ja tahad ise rohkem asju teha, see on väga äge see, sina oled seda juba ju teinud muidugi see stimuleerib sind sinu loovusliku rohkem kui mõni mees suudaks mind stimuleerida on ju ja, kuidas sa tuled? Lähme edasi minu podcastiga, kui Brigitte tuleb tussisööta, siis me räägime see on huvitav küll ja. Hea meelega tulen kas sulle meeldib domineerida või sulle meeldib kui sind domineeritakse? No võt okei, okay. See on see, et kus me lõpetame. Ja. Aitäh teile vaatamast. Isegi Hendrik noogutas selle peale. Ma ei tea, miks sa hakkad jälle mõnitama. Hendrikuga mul pole midagi olnud ausalt. Hendrik on äge tüüp. On küll, jah. Aitäh teile vaatamast. Love you ja see on tõesti üks parimaid podcast. Aitäh teile vaatamast. Mina olen Harimati Mustonen ja minu kõrval oli võrratu Brigitte Susanne Hunt. See oli 30 minutit taevas. Aitäh.